Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja roibár, Októboror 17 tarík, 2021. Aijjar ekkán hóbor óilde, ziyán Bangladecór prai fotrika ólor moiddé aiccé, Bangladecór prodánmontiri, Prime Minister Cék Hasina, Nedarlenor zibá noiya sófir Bangladecólla thík gorá giyé, ibá cúkurana mulakátor moiddé giyé dé éçe Cék Hasinaye e hotá hoiyé, Ruáingga edde ze Pakistani ól 1971 salor lóti Bangladecór moiddé atki fori táikke, fóñsi táikke, zará decór moiddé zai no farer, ítara Bangladecór maicótolla, iktisadolla bóli, ortónitilla fuñzá óiye bóli hoiyére rai zahér goijjé prodánmontiri Cék Hasina. Prodánmontiri Cék Hasina Nedarlenor noiya sófir zibá Bangladecót aiccé, zar nam óilde N Gerard van Leeuwen. Ibá aijja roibár din Gonobóbonor moiddé cúkuriyat tái mulakátot giyé dé, e cómor moiddé e hotá hoiyé. Cék Hasina aró hoiyé dé ki, edún Ruáingga mosíyotor cómor moiddé ítara Bangladecór moiddé dáiyoré aigiyói, e foijjonto 4 bosór óigiyói, ítararé férot fathonor honó ekkán bebosta luwa no za. Intarnecenal komiuniti óle ítararé izzotor sáñte góror moiddé ba nizor bíçar moiddé, nizor decór moiddé fathái no fare. Yián intarnecenal komiuniti ólor bertóta, komzuri bóli hoiyé. Tará añárar decór moiddé Koksbazaror mahól hóraf gorér, tarár duara Koksbazaror mahól hóraf ói zargói, cómpod, bon edde, bon cómpod, yáni Koksbazaror zoñlor ze cómpotti ól asé, ítarar duara iínor hóti ór bóli hoiyé. Beggín milaiyóre e hotá hoiyé dé ki, Ruáingga hoóde, Ruáingga rifuji hoóde ibá Bangladecólla bóli uggúa fuñzá boinné. Mulakátor fore Prime Minister Cék Hasinar pres sekretari asé Ehsanul Karim, ibáye cómbadik ólore brifing goríyore e hotá hoiyé dé, Nedarlenor ractrodút zibá sófir, noiya sófir aiccé, ibá Ruáingga icur uore hotábattiri hoibólla saiyé prodánmontirir sáñte. Montiri taré Ruáingga hoóde iín ar Pakistani zará atki fori táikke, ítara Bangladecólla beci beci fuñzá óiye bóli zanaiyé. E cómor moiddé Nedarlenor noiya sófire e hotá zanaiyé dé prodánmontiri Cék Hasinare, Ruáingga ólore izzot cómmanor sáñte nizor decór moiddé férot diyaye ei cómoccár cómadan, ei muckilator hól bóli hoiyé.